Sãn-biisi, pagb la Patrie TV get baar pʋʋsra ne woto wakat wo yaa d moonã kɩba wakat la woto wilgame tɩ avril kiuug la sẽn pisi sẽn looge Burkina Faso neba tɩ ne ninga sẽn yaa yama yaa Constant Zongo n paase neb sẽn kõ meng yɛm leo yĩnga sẽn yel n tõoge n teele kẽn-kẽndba b yiilame n kẽne yaa Place du Cinéaste n tog n tãage sẽn ne Ouaga 2000. Wilgame tɩ kẽnda yaa sẽn na yɩl n tõog maan boole Burkina Faso laafɩ wa yel-gɛtba sẽn na yɩl n tɩ puk b nini neb rãmb ninsi sẽn bẽedb yam biisã bãase b sẽn n boonde tɩ insuffisance rénale la dɩl bãad kõensa bãng tara zu-loees buud to-to sẽn kẽnd n dẽ la wã wã ne b yãk yam na yi n kẽne bool laafɩ wa yel-gɛtba tɩ b sulgi n ges tɩ zu-loeesã tõog n paame rokre d paamda vẽenem ne a Shérif Yanogo la Ami Valien. Avril kiuug sẽn pisi yi beoogo pagba l'Europa yãka yam n na n kẽne n sõng neb ninsã sẽn tar yam biisã bãagã sẽn tɩ yɩɩda sẽn be b tɩpgã wɛɛngã Burkina Faso kaane b sẽn boond tɩ dialyse la kẽnd kãngã b sɩnga zĩig ninga b sẽn boond tɩ Place de Cinéastes n tɩ ta hal Ouaga 2000. A Constant Bazie yaa kẽnd kãngã viginda b wĩndgame. Les victimes d'insuffisance rénale. Neb ninsã sẽn tar yam biisã bãagã b sẽn boond tɩ insuffisance rénale sẽn tɩ yɩɩda sẽn be b tɩpgã wɛɛngã b sẽn boond tɩ dialyse pa paam sõngre la wakat fãa tõnd tara boaala tɩ pʋgã b sẽn boond tɩ dialyse Burkina Faso kaane wã sã n yaa ne logto rɩɩl kẽer pʋga wakat fãa yaa tus piig la wai la b segd n maana la naoora tãabo rasem a yopoe pʋga rẽ wat n tɩ yaa sẽn tar million a yembre la zaka la baa dãmbã sẽn be tɩ pʋgã wɛɛngã b sẽn boond tɩ dialyse yiisd wakat. Voilà, dialysé. A Constant Bazie tũnugda ne kẽnd kãngã n boonde goos neerã tɩ b sulg b nenga n ges neb ninsba sẽn tar bã-kãngã wã n toog n ges b tɩ pʋgã yelle b kell n wĩnigame. Donc nous nous plaidons auprès des Tõnd boosda goos neerã hal baa tɩ b na n sõngame bãad dãmbã n yao pʋsg tɩ bãad dãmbã me yao pʋsʋka bɩ b sõngba tõnd yẽ pa basde wakat fãa gilli tɩ maan tʋʋm buud toor-toore n sõng nin-bãmba ye bala tõnd tagsdame tɩ nedba a yembr pa be n dat tɩ ba-kãngã yõka ye. En tout cas souffrir d'insuffisance rénale. A Béatrice Soubɛɩga sẽn na n kẽnd kãngã pʋga b wĩnigame tɩ tʋʋm kãngã yaa bũmb sẽn sek pẽgbo tɩ bala a na n sõnga hal wʋsgo b wĩnigame. Oh, je suis pratique. Sã n yaa sɩda mam pa tar koɛɛg ye tʋʋm kãngã seka pẽgbo wẽna ning barka tɩ bala b yĩng na n kẽna bõn-kãseng yĩnga rẽ wã seka pẽgbo d sã n na n gese bãagã meng tɩ wã a ligda yaa wʋsgo la sã n na n sɩng tɩ pʋg ninga b sẽn boond tɩ dialyse rẽndame tɩ f reglg tus-koabga n yaool n sɩng rẽnda menga pa na n tɩɩme ligdi. Ça va pas par-ci, par-là. Kẽn-kẽndbã kẽna pʋga b kellame n boole nin-buiidã fãa gilli tɩ b wẽnems b nenga n ges neb ninsã sẽn tar yam biisã bãagã la b kell n yãagba b nidg pãngã wɛɛngẽ d sã n na n tẽ neb ninsã sẽn maan ne gɛɛla buud toor-toora b wilgame tɩ yaa sẽn tar neb kobs-sopoe wala neb tusri la sẽn be Burkina Faso kaane n tare ba-kãngã n be tɩ pʋgã wɛɛngẽ b sẽn boonde tɩ dialyse. Nan tɩ tẽngã taoodame sulg n ges tɩ zu-loe kõense roke Burkina Faso Canal Plus taoodãmba sega kɩba kɩtba talata la b sɛka ne kɩba kɩtba yaa sẽn na n wilgba sugda lot b sẽn boonde télévision rãmba sõn sẽn taa tãabo sẽn kẽ Canal Plus a pʋgẽ masã sẽn kẽ ne wilga na kẽnd paala Canal Plus Burkina sẽn dɩke sẽn na yɩl n nooge b raadãnsã sũuri sɛka yɩa talata b paamda vẽenem ne a Yasẽnt saoodgo. Canal Plus Burkina sẽn bool kɩba kɩtbã yaa sẽn na n wilg b sã n kɩba y kũun tʋʋm noyã tãabo sẽn paame n na n kẽ Canal Plus a pʋga sã n kɩba yaa kũun noy taoor dãmba yaa t'a yaa bũmb sẽn na n tõoge n sõng bãmb hal wʋsgo la a leb n yaa bũmb me sẽn dat tɩ b kell n nang pãnga n kẽng taoore sẽn na n yɩlg tɩ neb nins fãa sẽn kelgd b bãmba bɩ sẽn get b bãmba sũur tõog n yɩ noogo ne tʋʋm nins fãa gill kɛpɩ sẽn tʋmdã. Pasteur Eli Kumbem yaa taoor saba n kõt kɩba y kũun noor ning b sẽn boond tɩ CVKLVD wã. Rũndã yibeoogã yaa sũ-noogo, yaa sũ-noogo, yaa wa pag sẽn doge, yaa wa mariage raare bale nebã ra mi tõnd a yaa Burkina Faso la bõsã na n yɩ dũniyã tõra dũniyã kɩɩremsã naasã fãa n na n bãng CVK LVD la bãng bũmb ninga tõnd sẽn maanna la bãnge CVK LVD sẽn yaa bũmb ninga sẽn kɩt tɩ CVK LVD wa bee wã la maanna rẽ wã rũndã yibeoogã m sũur yaa noogo tɩ m pʋʋsd Wẽnnaam barka. Sã n kɩba yaa kũun tʋʋm noorã yembr b sẽn boond tɩ Omega Media wã bãmb me wilgamba tar b sũur noomame ne tʋʋm ninga a sẽn tʋme sẽn na n tõog tɩ bãmb kẽ sã n Canal Plus a pʋga. A Abdul Karim Badio yaa ned ninga sẽn geta programa ne production wã Omega Media. A kɩka yaa sũ-noogr menga, bala yãmb sã n gese bũmb sẽn na n wa yʋʋma, radio migã ra beeme. Radio Omega n da be wame nin-buiidã raabo yaa modg n wʋm Radio Omega dũniyã we-biisã naasã fãa. B ra tʋmdame, Wẽnnaam malgame, Wẽnnaam lokame tɩ b lugl Omega TV. Omega TV sẽn wa wã, yãmb sã n da getẽ, Burkina Faso ka menga ka zĩsã fãa n da tõe n paam n ges ye. Rag yaa tɩ zugu donc a pãngã ra ka wao ye. La mosã tʋʋm zĩnã Omega Media ne Canal Plus sʋka tʋmd n tar zĩnã beene tɩ b sake na n rʋʋs Omega Media ra tõe tɩ télé wã ne radio Canal Plus zugu. Donc tẽ tɩ fãa n be dũniyã we-biisã naasã, fo tõe n kelga Radio Omega, fo tõe n gesa Omega TV. Rel mam ka tõe n yet tɩ tõnd sũur ka noome, tõnd sũur noomame. Canal Plus Burkina kell n paa beene n wĩnig kɩba kɩtbã sã n télévision rãmba ne radio rãmb sẽn yaa paal b sẽn na ninge tɩ b tõe n yã ne chaîne bãmba Canal Plus zugu. Yaa wakat kãngã la b kell n pa beene n na n wilg sɛɛn neb nins fãa sẽn tʋmd b nebã Canal Plus compte rãmba sẽn yaa Facebook, WhatsApp, n zẽk n paas ne nimero sẽn tõe n boole tɩ ned sã n wa tar b raabo. Yetɩ avril kiuula sẽn piiga la wai la Burkina Faso ministère ninga sẽn geta yũ wɩsgra n paase yam yʋsga maana nuktika ne tʋm-noor sã n sakde entreprise PNP Sport Consulting. Sul-kõng rãmba yaa Burkina Faso bal tão kãad kʋda sẽn maane sullis neel n tõoge n kẽes b toogo n sõng balla la zẽng sẽn pa rẽ yaa yĩ wɩsgr buudã fãa sẽn wat ne wags taaba tɩ Burkina Faso tõe n kẽ sʋka. Yaa bʋs la bãmba Jonathan Pitroipa, Abdulaziz Nikiama n paas Madi Panan tigri sẽn kẽnd n dẽ yaa bãmb tʋm-noorã n na n getẽ sẽn yi tɩ b n dig zãma zẽns na n tɩ kẽes b toogo wags sẽn taabã pʋgẽ wã b gãag zĩisi zĩis sẽn tõe n paam maand n yɩ wɩsgre d paamda vẽenem sẽn kẽed ne dẽnda la yaa ne a Berẽnze zãm-belengõ. Masã lebga structure PNP Sport Consulting rãmba n na n sog Burkina Faso ekipã b sẽn wa n tʋg n deb zĩig ninga fãa gill kɛpe b gãag sẽn na n yɛ to-to sélection me sẽn na n yɩ to-to la ninsagls buud tɩ toɛa. Yaa boto la mins ning sẽn get yĩ wɩsgrã yell zẽk koɛɛsã n wilgi tẽne wã avril kiuugra sẽn piila wa yʋʋm 321. Del sul-kãngã botoonrã yaa Jonathan Pitroipa, Abdulaziz Nikema lem paa ne Madit Panan tigri. La sã ne Jonathan Pitroipa wilgame tɩ bũmb ning sẽn kɩt tɩ yaa botoonda bãmb sẽn kaoos bal la pʋgẽ wã la bãmb me tar bãng minim n tõe n dɩk n taas étalon équipe n bɩ d kelgba. Tõnd mi tɩ tõnd me n tõ bala n kao bila ne tõnd n da be zĩig sã, tõnd n bãng bũmb ninga fãa wã kɩtame tɩ tõnd me tõe n sõng tõnd tẽngã côté sport yĩng wã. Bon, tõnd me maaname tɩ ministère a sak n na n kõ tõndo la accompagner tõndo tɩ tõnd tõog n kõ tõnd me tõe n maana soab tɩ Burkina sport a kẽng taoore. Tʋʋm tɩ b rɩk n kõ nin-kãensã botoonre t'a Jonathan Pitroipa kell n kẽng taoor n wilg tɩ bãmb na n sẽbga b sʋka n nidg pãnga n kõ bãmb me bãngr buud to-toore b yab sẽn be ballã pʋgẽ la tɩ b leb n le modge tɩ b sã n wa tʋg n yi n kẽng tẽngã toor na n tʋg n tão ballã a bɩ zu-loeesrã wa tʋg n zĩnd tɩ b gãas zĩis me yɩ fasi rẽnd na n tõog tɩ b lagm n sogl sõmbo n tão ne équipe ning sẽn wat n dat n teega. Bon, tõnd na n sõngame tɩ organisation a yɩ sõma tɩ tõog n be condition sõma na tõog n prépare d bal dãmbã. Tõnd me na n bee b sɛɛga comme yaa tõnd jeune frère dãmbã, tõnd tõog ne ba yaa conseil rãmbã zĩigame, tõnd me tõe n sõnga ba kambã tɩ b tõog n bãng me tɩ échéance rãmbã ka na n yɩ nana la tõnd n be sɛɛgame, tõnd me na n maana n tõe la d modg n maan tɩ condition rãmbã yɩ sõma tɩ b tõog entraîne n yɩ n tõ matcha sõma. Tʋʋm kãngã botoonda sã ne minsi ninga sẽn geta yẽ wɩsgrã yella wilgame tɩ pĩnda la yaa franco-marocain Sébastien Rank rãmb n dag n da sẽbg b sʋk n yãagd étalon la b rag n da pa tar sɛb vẽeneg tak ministère wã ye. Rẽ n kɩte tɩ masã lebg PNP Sport Consulting rãmb n na n ges yel-kãngã vẽenega hal tɩ ministère mi b tẽeri. Nug tika botoonr b sẽn maana yaa yʋʋmde la b sõm n sẽbg b sʋk n tʋme la a pʋgẽ be ne leb n sõm n tʋm tʋʋm ning n leb n le paase yaa tɩ b na n maoome n tõog n yã étalon wã Coupe du monde 2022 wã éliminatoire. Barka Berenzi Zambelongo, Syndicat national des secrétaires du Burkina Kwai Kwaira, Sinaseba, ya Burkina Faso pour tenir bingi de Babsum Boneti, secrétaire d'Amba Pasaka Tchara Souli, absence de Soupano Kwesi, Ouligzi Nakende la Rem Sobu Totore, Ministère ning sẽn geta tʋm-tʋmdbã sẽn dɩke sẽn na yɩl n tõog n yãaga tʋm-tʋmdba la wilga b sũ-pã-noogã pʋgẽ tɩ b sẽn zẽgs yaa tɩ remsga b sẽn sɩnga wã b pa yẽbg la pa like b rãmb nins yella sẽn tãag b rãmbã tɩ b sẽn na yɩlẽ tɩ liis taaba tõog n zĩnd sʋk ye. Bãng tɩ yaa avril la kiuuga rasem 20 la b seg kɩba kɩtba na n kõ koɛɛse Ami Valien. Sẽn sĩng ne 2017 yʋʋmde, goos neerã rɩka noya n na n maneg goos neer tʋʋm noya buud toor-toore sẽn tʋʋd ne ministɛr rãmbã wɛɛngẽ. Rẽ loogr poore, marsi kiuugã sẽn looga, goos neerã leb n le rɩka noore n na n ges goos neer tẽn-tʋmdbã yelle. La rẽ pʋgẽ, sɛb gũudbã pa sak kɛgd sulla sẽn be Burkina Faso kaan wã wĩnigame tɩ noe-kãensã pa sõngde tẽn-tʋmdbã ye sẽn tɩ yɩɩda sɛb gũudbã. A Joɛl Bugmã naga pa sak kɛgd sulla pʋga. Tõnd gesame tɩ réforme bãmba ka na n malg tõnd carrière ye, tɩ tõnd na n veoog bõko n keesb na n yeel tɩ a ra la lebg n gese tɩ d wʋm taaba tɩ yãmb ges n na malg tõnd yella, la tõnd ka paam kelgr ye. Donc rĩmã sẽn adopté n sɛ wã 2019, a tɩ tõnd kell la processus a continuer lame ra tɩ b kell n sãag b no-kẽndrã taoore n dɩk statut particulier rãmbã le 24. La sã na n tẽe yãmb me, le 15 mars, tõnd gʋlsa lettre adressé SG Fonction publique na n keeba tɩ a statut nan tɩ statut particulier rãmbã na rɩke adopté, tõnd na n kosame tɩ b lebg n ges secrétaire dãmbã yelle. Sɛkãngã ne kɩba kɩtbã pʋga pa sag kɛgr sulla zẽka koees sẽn kẽede ne ministr ninga sẽn geta goos ne a tẽn-tʋmdbã yelle. Sã n yaa ne Joɛl Bugmã ne a tũud-n-taasã, b wilgame tɩ ministr seeni wed raoogo buudã zũn-wulgu la welg taaba tẽn-tʋmdbã sʋka. Rẽ loogr poore, b kell n wilga b zu-loeesã buud toor-toore. Wa n yɩ ne lingri tɩ tõnd get tɩ conseil des ministres 24 mars b adopté la statut particulier rãmbã. Yaa rẽ la tõnd yɩ yibeoogã na n lebg n tẽe gouvernement tɩ b lebg n wa tɩ lagem taab n yẽse tɩ d gese b na n malga secrétaire dãmbã yella wãna, parce que tõnd sã n gese statut particulier rãmbã sẽn yɩɩda tõnd catégorie A wã n yaa hal zugẽ wã sɛtmẽ wã, b yãka yẽnda. Yãmb sã n yaool n yãk yẽnda, tõnd na n be tẽngrã be wã la sewa rãmba, tõnd ka tar tõnd sẽn na n kẽngã ye. Yaa rẽ la tõnd lebg n yi yibeoogã n na n ko gouvernement wã tɩ b lebg n gese n malg tõnd yellã tɩ tõnd me yaa goos neerã tʋm-tʋmdba. Sẽn tʋʋd ne yel-kãngã pʋga, pa sak kɛgr sulla maana kosdo. B wilgame tɩ bãmb datame tɩ b viglg sʋsga goos neerã ne pa sak kɛgr sul-kãngã pʋga. Rẽ loogr poore, bãmb kʋsga sã n pa paam leokre, bãmb na n degsa noya taaba n nidg pãnga hal tɩ b raaba wa tɩ paam pidsgu. D zãmba zẽsã kɩbɛ na n tall lame n teese Tchad soa tɩ be wilgame tɩ tẽngã naaba Idrissa Déby Itno maana kaalem sẽn tũ ne zabr sẽn pɔga. Wilgame tɩ yaa sodaasã n yi talata raare n kõ kibara télévision nationale wã la tẽngã la yiame nin-buiida n deng na n yãke b naaba. Yã-kõng pʋgẽ wã wilgame tɩ yaa tẽngã na yitga sẽn yaa Idrissa Déby Itno la b tong n yãk sẽn ne sũ ninga sẽn geta vota sẽn yi n da wilgi. Wilgame tɩ neb koabg zugu yaa ne 64 64 la sẽn da yɩ n tong bãmb a poorẽ wã. Bãng tɩ ne-kãngã me a leb n yaa sababu n lʋɩ sodaas taoore tɩ b na n tog n tɩ b tɩɩge tõtbã sẽn be Tchad minig sẽn yitẽ n nug goabga la kɩbɛɛ sẽn wa n wa tɩ wotondra la Idriss Déby Itno maana kaalem yʋʋm 99 zugu neda meng yaa ãnda Bérengère Zãmbelongo. Tchad naba Idriss Déby Itno maana kaalem talata la rẽ yaa n tũ ne sãn-pʋgre b sẽn dagenda kẽng zabrã zĩigẽ n na n tog n zab ne rebɛlsã tẽngã wĩneg sẽn lotẽ. Nin-kãngã sẽn tar yʋʋm 93, b sɩng n yaa Tchad naaba hal na n moẽ dɩka sẽn zĩnd desembrã kiuugã 13, yʋʋm 290 b sẽn tõog rẽnda soabã n kell n tɩ tũnu ne faras yãagre. Idriss Déby sẽn dag n da yaa sodaaga, b zĩnd targ yell poorẽ ye, b kẽngda wakat buud fãa wẽeda sẽn wẽed zĩig ninga n sõngd tẽngã sodaasã tɩ b zabd n kõt tẽngã. Idriss Déby Itno yaa b sẽn kẽ zabr pʋgẽ ne rebelsã sẽn na yɩl n tõoge n kogl b nin-buiida la b kogl tẽngã. Rẽ pʋgẽ wã wa n tʋg n kɩte tɩ b na n maan yõore. Gomdame sẽn yiisã yaa Tchad télévision national wã la sodaasã no-rɛɛsã zẽk koeesã n wilgi. Idriss Déby Itno soda-kãngã b reega naamã yʋʋm 290 la yɩ naam wẽn dɩk zugu la b tõog n paam naamã. Rẽ loogr poorẽ tɩ b yãkba tɩ b tʋlg n na n yɩ Tchad naaba février kiuugã 24, yʋʋm 291. Rẽ soabã loogr poorẽ b rɩ naamã hal n na n tʋg n tãag. Vote rãmb wakato b rɩ naama 1996 yʋʋmde tʋg n tã 2001 wã, n le rɩ 2001 wã n tʋg n tã 2006. 2006 logr poorẽ b rɩ lame n tʋg n tã 2011, n leb n le paam naama 2011 sã n dɩ n tʋg n tã 2016. Janvier kiugrã sẽn pis tãabo yʋʋm 318, Union africaine dãmba b yãk bãmb tɩ b na n yɩ naaba n na n dɩ yʋʋmã yembre. Ut kiuga sẽn looge, b sẽn dagenda leb le yãk bas tɩ b na n leb n le rɩ naamã yʋʋmã yoobe ne neb koabg zug 64 sẽn yãk b tɩ b na n leb n le yɩ tẽngã naaba sã yẽ ne sõdgã sẽn zĩndi tɩ rẽ soaba wiisa koeesa tẽne wã. Avril kiuga sẽn 21 zaabre nin-kãngã botondrã farã rãmb dagenda tẽenbame la b leb le yãkba tɩ b yaa G5 Sahel la taoor soaba tɩ bala b ra tara bãng minim a neb sodaasã n sõngd G5 Sahel la tẽmse. Barka Bérenger Zambelongo ya bureau akana nanda nan nan dir nama wilgame tɩ sodaas sẽn maan suli b sẽn woonde tɩ Conseil national, conseil militaire la kẽndẽ wat n kõ la vẽenem bureau ka sẽn yaa a soaba b sã n bɩ pagb la pa kamela kibay na n teke tɩ d na n pʋʋsẽm la d kõta b sɛka beoogo kibay sẽn be bɩ le rɩk n le taas yã sẽn na n kɩlle na wẽnd-doos n kõdo n mina.